Jaya Radha Mataji Kunja Vihari Gopi Jana Vallabha 2021-0724圣座巴克提查入斯瓦米马尔隐迹1周年纪念日，今天是普尼玛满月之日。Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Jamuna Tira Vanachari Jaya Radha Mataji Kunja Vihari Jaya Radha Mataji Kunja Vihari Jaya Radha Mataji Gaur Premanande Hare Hare Om Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunnavadi Paschata Deshatari Srila Prabhupada Ki这是2019年在乌 Nama 甲 Om 音乐一个 Vishnu 讲课。 Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunnavadi Paschata Deshatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna. Hare Krishna. This Krishna consciousness movement is very important. 这个 Krishna 知觉运动对这个世界来讲是非常重要的。在全世界有很多很多的问题， And 而且 all the political leaders are coming, 所有 but 这 they 些 cannot 政治的领袖们，他们来， solve those 可是他们无 problems. 法解决这些问题。 With the passing of time, 随着时 the 间的流 problems 逝， are 问题 increasing. 在增加。 Now, if we look at the 现在如 problem, 果我 what 们 is the 去 cause 看 of the 看这些问 problem? 题，然后呢，再想一想问题的原因是什么？ The cause of the problem is 问题的原因是 everyone is trying 每 to 个人都 enjoy, 想去享受， thinking that he is the 认 Lord 为 and 他 Master. 是主人。
它是所 That is the material nature. 这就是物质自然。Didn't I say it before? 我难道以前没有 The 说过 difference 吗？ between material nature 在 and 物质 spiritual 自然和 nature? 灵性自然之间的区别。 What is the difference 区别是什么？ between material nature and 在 spiritual 物质自 nature? 然和灵性自然之间， Who remembers? 谁记得？ Yes, Abhacharan. 好的，阿巴乔让。 Krishna is in the center. 灵性的自然，Krishna 是中心，而 Yes. 物质的自然呢，我是中心。是的， Do you remember? 你记得吗？ Material nature is 物质 where 自然就是 we are the, 我 we 们， make ourselves the 我 center. 们让自己成为中心。 And spiritual 而 nature 灵 is the 性的自 nature 然是 where Krishna Krishna is the center. 是中心。 Now, when I put myself in the center, 当 then what 我把 naturally 我自己 happens? 放在中心的时候，很自然的会发生什么样的情况呢？ When I put myself 当 in 我 the 把我 center, 自 what 己放在 naturally 中心的 happens? 时候，会很自然的发生。 I think 我 that 想， this whole 整 world 个的 belongs 这 to 个世 me. 界都属于我， Doesn't it happen? 难道不是这样吗？ But is that 但是 reality? 这是现 Am 实吗 I 我真的是 like when we see like ourselves? Are we 就像我 ourselves 们看我们 the center of 自 this 己 whole 真的是这个世 creation? 界整个这个创造的中心吗？不， But that is the 但是 effect of the illusory energy 虚 of the 幻 Lord. 主的虚幻能量的 Illusory 效果 energy. 虚幻能量， That is making us think 那让我们认 what 为 is not real. I am not 不 the 是真的 center. 是 I 真 am 的 not the 我 Lord 是 and 中 Master. 心 I am 我 not 是 the 主人 controller. 我 I am 是 not the 主，我是控制 proprietor. 者，我是 But 拥 I am 有 thinking 者， I 但 am. 是呢，我其 And 实 that 不 is the 是， case with 可是我认为 everyone 我 in 是 this。material 这 nature. 适用于在这个物质自然之中的每一个 And 人，而且 Everyone is 每一 trying 个 to 人都想试图 lord over this 主 material 宰这 nature. 个物质自然。 Now, when 当 everybody 每 tries 一 to 个 become 人 the 都 Lord 想 and 努力的 Master, 成为主人， then what happens? 那会发生什么样的情况 Naturally 很自然的 There's conflict. 有冲突。 Therefore, the material 所以 world, 说，物质世界 in the material world, 在物质 conflict, 世界里冲突、 fight, 争斗、 animosity 敌意 become 成为 naturally 很自 manifest. 然的展示出来， It may happen 可 individually 能会从个体的角度展示， or it may happen 或者是 collectively. 从一种集体的角度去展示。 Like individually, I'm 就像 thinking 从 I'm 个 the 体的角度来 greatest, 讲， I'm 我 the 认为我 supreme 是最伟大 controller. 的，我是至尊的控制者。 And in a bigger scale, 而从更广泛的 different 角度 nations 来 are 讲 thinking 呢， I'm the greatest. 不同的国家认为我们才是最 Every nation 伟 is 大的 thinking,，每一个国 I'm the 家都会 greatest, 认 or I 为 should 我 become 们 the 才是最伟大 greatest. 的，或者是说我们应该成为 America 最 is 伟大的 thinking,。I'm the 美 greatest. 国认为我是最 And 伟大的。 sometimes some nations do 有的 become 时候有一 greatest. 些国 But 家 that 真 doesn't 的 last 是成 for 为很 very 伟 long 大的， because 但是 that's 他们 not 不可 real. 能持续很久。 There was a time when the Romans were thinking 曾经 that they were the 罗 greatest. 马认为他们是最伟大的， Then 然后 came the time when the 遇到 colonials 了 thought, 这个 the English, the 英国 British, 就是说 the 不列颠的统 Spanish, 治 the，后来有 Portuguese, the 西班 French, 牙、 they 葡萄 started to 牙、 think 法 that we are the 国，他们开 greatest. 始 We are 认为 going to 我们是 control 最 the 伟大 whole 的， world. 我们是整 world. 个全世界的控制者。 And then came a phase 然后 when some 呢， nation like America is thinking 后来 we are 又 the 又 greatest. 出现了一张面孔，美国认为说我们才是最伟大的。 Then China is thinking 然后 why 中 should 国 America 在 be the 想，为什么美 greatest? 国要成为最伟大 We 的？ will become the 我们要成 greatest. 为最伟大的。 Russia is thinking 俄罗 we'll 斯 become 认 the 为我们会成为 greatest. 最伟大的。 And as a result of that, you 而 can 作为 see 这 there 个 is 结 so 果，我们 much 会看到 conflict. 这么多的冲突。 At home also, 在家里也是如此， there are two brothers 有两个兄弟， in a family. 一家里有 One 两个 brother 兄 is 弟，一个 thinking, 兄 why 弟在 should 想， he be 你 the 为什么 greatest? 他要变得更伟大？ I am the 我 greatest. 才是更伟大的。 One brother is 一个 thinking 兄弟在想， that, he is senior to me, that's why 他比 he's 我 thinking 资 he's the 深，所以 greatest, 呢，他 but 认 he's 为他 an 是伟 idiot. 大的，但其实他 I 是一 am 个 the 白痴， greatest. 我才是最伟大的。 So, husband is thinking, why 丈夫在 she, 想 the 着 wife is thinking, 为什就说 why 妻 he 子 is 认为为 thinking 什 that 么 he is the Lord and 丈夫 Master. 认为是一家之 I am 主， the Lord and Master. 我才是一家之主。
So this is a 所 natural 以这是 phenomenon 很自然的一种 of the 现象， material nature. What 物 is 质 the 自然 bottom 的 of 很自 it? 然的现象。而这个底线是什么？ Everyone is thinking, 每 I 一个 am 人 the 都 center, 认为我是 individually 中心， or 无论是从个体的 collectively. 角度，还是从集体的角度。 But in reality, 但是在现 who 实 is the 之中， center? Who is 谁 the 是中 proprietor? 心？谁 Who 是 is 提 the 供者？ creator? Who is the 谁是 controller? 创造者？谁是控制 Krishna. 者 ？Krishna。 Therefore, 所以 it is very important 重要的 that this 是 knowledge 这 spreads. 门知识应该被传播出去。 That's why Sri Chaitanya 这 Mahaprabhu 是为什 came. 么是Chaitanya Mahaprabhu到来？ Especially the age of Kali is the age 卡 of 利 quarrel 年 and 代是一个 conflict. 很特殊的争吵， Age 还 of 有 Kali 虚伪 is 的 the 年 age 代。 of 卡利年代 fight. 是一个争斗的年代。 Therefore, it is very 因此， important 重要的是 that we try to 努 avoid 力 this 的去避 tendency. 免这种倾向， As it is, the material nature is like that, 因为 and 物质自然就是这个 the 样子 Kali 的。 Yuga, 而 the 卡利 intent, 就 it becomes very, very 增加了 intense. 这种强度， The age 让 of 它变得越 Kali, 来越厉害。 this tendency becomes 在 very 卡利 intense. 年代，这种 Other 倾向 ages 变 it 得 was 很 not 强 so 烈。在 bad. There used to be 之 fight, 前的这些年代还 but 不是那 not 么 so 糟糕， intense. 他们可能也有争斗，但是不这么激烈。 Like, 比如， say for example, the Vedic 就比 culture 如 is 说伟大的 Varnashram. 文化是 Varnashram， And when you have Varnashram, then everybody accepts. 然后当时所有的人 situation. 都 Oh, 会 he's a 接 Brahmana, 接受 he's 这种情 superior. 况。哦，他是一个 Brahmana，他是地位更高。 Kshatriyas. Kshatriya. Well, and he also thinks that 他也会这么 Brahmins 想。 are the superior. 哦 Although ，Brahmana 是 I am 更高级的。 the king, 哦 but he is 我是 superior 国 to 王， me. 但是他比我的地位要高。 And then the Vaishyas are there, 然后 the Vaishya Sudras are there. 也有Shudra也有， And the Brahmanas are 而 qualified. Brahmana 呢是有资格的。 The qualification of a Brahmana is that he Brahmana is 的资格就 detached. 是他的不依附。 That's why he did not 这是为 want to 什么？ exploit 他 others. 并不想去剥削其他的人。 And that's why he could 这 be 是为什么他可 a 以 proper, 成为一个 guide. 恰当的向 he could 导， advise 他可以提供建议， completely selflessly, without any 完全 selfish motivation. 无私的，没有任何的 And 自私 people 的 used to 动机， accept their 而且人们 advice. 会接受他 But 们 in 的 the 建 age 议。 of 但 Kali, 是 what 在卡利 happened? 年代， The 发生什么 Brahmanas 样的情 started 况 to destroy the Vedic Brahmana 们 culture. 开始毁灭伟大的文化。 What the Brahmanas did, because they were the head, Brahmana but 他 they were 们 not 属于是 qualified. 头，可是他们没有资格， they didn't have the knowledge. And on 没有 top 知 of 识。 everything, 而除此 it 之 is 外 said 呢 that，some 就说 Rakshasas 有 will 一些 take birth in the Rakshasa 们 Brahminical 就会出 family. 生在 Brahmana Taking 的 advantage of the 家庭 Vedic 之中， scriptures, 利用伟大 they 的 will 文献， destroy the Vedic 他们会 culture. 毁灭伟大的文化。 So as a result of that, when 然后 the 作为结果， Brahminical culture, when the Brahmana guides 文化 were gone, 当这种指导 then the 消 whole 失了 society 的时候， became 整个 chaotic. 的 If we 社 look at the 会 history 会 of 变得 India, 堕落。 what 如 do 果我 we 们去 see? 看看印度的这种现状， Brahmanas deviated. Brahmana 们他们已经偏 Therefore, 离 the 了， Kshatriyas 所 didn't 以 want to Kshatriya take 们他 their 们并不想去 superiority. 接受他们的 They 就是 thought these Brahmana people 的 are 优 just 越 a 的 bunch 地 of 位， rascals. 就觉得这帮人是一群 They're 混蛋 simply，trying 他 to 们仅仅想 take 试 advantage of 图 everybody. 利用 And when 其 the 他的每 Kshatriyas 一个人， didn't 而 have the Kshatriya Brahmanas 们 to 没有 guide them, Brahmana 来指导他们的时候， they started to fight among 他们 themselves. 开始在彼此之间进 And 行 when they 争 started 斗。 to fight 而 among 当他们 themselves, 开 they 始 became 彼此 weak. 之间争斗的时候， And 他 then 们 the 就变得 foreign 很弱 invaders，came, took advantage of the fight, 然后就 entered 会有 into India. 这样啊，就会有其他的那些不利的因素，好好的利用 Just by 这种 taking advantage of this 仅仅是 conflict 通过利用 among 这种 these 冲突， Indian 就是 rulers, 在这些印度 kings, 统治者、国王们 the 之间 foreign 的 invaders 这 could 个 come in. 争斗，所以呢，外国的侵略者就进来了，进 And 入到了 then 印 came 度， the 然后 British. 呢，有英国人， First the Muslims 首先是穆斯 ruled over 林， India, 他们统 then 治 came the 印度， British. 然后是有英国人。 And what did the British do? 英国人做了什么？ How many of you have read the 你们 history? 有 It 多 seems 少 very 人读过 important 历史？ actually 其 to 实这 know 是 the 很重 history. 要的，了解历史是很重要的。British came 英国人来了， to do business 来做生意， in India, 在印 but 度， they had a hidden agenda. 但是他们有一个隐秘 When 的 they came, what did they do? 他们来了之后，他 They 们 took 做什么？ advantage of the fight 他们好好的利用了这种争斗， between 在 the Indians. 印度人之间的。 Like there was this Lord 说 Clive, 这个 Clive 爵士， he 他 got into a fight with the ruler of 跟 Bengal. 孟加拉的这个统 His 治者 name 有 was 一场争斗 Sirajuddaulah.
当时那个统治者的名字叫 He's a Muslim, 是一个 Muslim king. 纳瓦穆斯林的国王。 But 但是 Sirajuddaulah's general was Mir Jafar. 但是他的大将军是 So British actually bribed 所以 him 英国 and 人 told 把 him 他贿赂了，然后 that 告诉 look, 他说：“看着 we will attack, but you don't fight. 我们攻击的时候，你不要去作战， And we'll defeat him 我们击败 and 他， we'll make you the 然后 king. 我们会让你成为国王。” And that's what happened. 就发生了这样的情况。 In the field of 在 Palasi, 巴拉西的战场上， the battle took place. 战争 Mir 发 Jafar 生了 was。standing 米扎弗站在那儿， with his whole army. 跟他的整个的军队在一起。 Sirajuddaulah was 维拉 defeated. 朱杜劳被击败了。 They made Mir Jafar the 他们让米 Nawab, 扎弗 but he was a 成为 puppet in the 大 hand 王 of the 但实 British. 际上他 British 是 took 英国 over. 人的手里的木偶。 British 就 actually 是 started 英 to 国人 rule, and he was 开 just 始 a 去 puppet 统治 figure. 只不过他是一个 And 在 that 站在 also 前 only 面 for 的木 some 偶而已 time, and then they got rid of him. 只不过持续了很短的时 They 间， set 然 up 后英国 their 人把他 colony 给 in 除掉 Bengal, 了。然 and 后 then you 呢， can 他 see 们得到 gradually 了 what happened. 孟加拉，把它变成了殖民地，然后逐渐大家可以看到发生了。 And it's all taking advantage 就是 of the 被 conflict 利 between 用 the 这种 Indians. Whether it's 利用 Hindus 就 or 是对 Muslim 印 doesn't 度人之 matter, 间的 but 冲突。 taking advantage of 无 the 论是穆斯 internal 林还是外 conflict. 国人，无论如何，他们利用的是 The 这种内 foreigners 在的 came 冲突。 into 外国人也 India. 来了，来到了印度， And 而且 so this is how we can see, like 这 how 是我们如何 it 可 is 以 due to 看 the 到， conflict 就是 among 由 the 于在 people 人们之间的冲 that 突 Kali is spreading his Kali influence. 开始施加它的影响。 Kali's business 卡利 is 的 to 职责 establish 是 adharma. 确立阿达玛， Dharma, 达尔玛， adharma. 阿达尔玛， Opposite to dharma 跟 is 达尔玛 adharma. 相反的就是阿达尔玛。 Like dharma's 像是达尔玛 sign, 这种标志， sign of dharma, or 达 as 尔玛 it 的 says, 标 the 志，或者是 pillars 说达尔玛 of 的这个 dharma 支柱 are 是 cleanliness, 清洁、 truthfulness, 真诚、 austerity, 苦行、 mercy. 仁慈。 Sattam, Socham, 当 Tapo, 手张的 Daya. Truthfulness, 真诚、洁 cleanliness, 净、 mercy, and 仁慈， austerity. 还有苦行。 And so what are the opposite to 而 that? 与此相反的是什么？ This is 这 symbolic 些是 to dharma. 达尔玛的标志。 So 所 opposite 以 to dharma 跟 means, 达尔玛相反的、 相对立的， as 我 we 们所 know 知道的就 all, 是 meat eating, intoxication, 非 illicit 法性 sex, 行为、 gambling. 博。 And today we 而 can 且今天我们 see 可以看到， today who is 今 ruling 天谁在 this 统治 world? 这个世界？ Is dharma 达 ruling 尔玛 or 在 adharma 统治， ruling? 还是阿达尔玛在统治？ Everywhere 所 there 有 is 的 meat 地方 eating, 都可以发现 intoxication, 有人在 illicit 吃肉 sex, gambling. 服用麻醉品、赌博、进行非法性行为。 Like 但是 recently 最 I 近 got 我 to 刚 know 刚了解 in 到，在 America, 美国， you see 你们可以看到， many 很多 Americans 的美国 are 人， becoming 他 addicted 们 to 都 drugs. 沉溺于毒品之中。 Now in America, marijuana, ganja is becoming 这 legal. 种大麻，这个甘蔗已经成为了 You can smoke 合 ganja. 法的，你可以服用大麻。 And ganja is allowed because it is like nimbu pani nowadays. 现在成了一个 It's 成为一 very 种小吃， smile, 是一种很 very 微 small 就是说 effect, 很 very 弱、很弱的一种 compared 麻醉 to 品跟 And what is the heavy 比较 drugs? 重的这个毒品是什么呢？ The heavy drugs 重的 are 毒品 called 叫做 opiates. 鸦片， Like they're derived from 就是 opium, 从鸦片 afim. 从罂粟之中提取的。 You know, afim is 我 very 们知道 strong. 吗啡已经是很 And they 强 derive 了 from 然后从 afim. 吗 That means 啡 they 里 become so 再 much 提 stronger. 纯，然后变得更加的 They're called 这 heroin, 个叫海洛因， etc. 等等。 And 而且 now I 现在 heard 我听说 that China is 中国 making 在 a 做一 chemical 种 drug 化学的药 that is 物， 100 times 这 stronger 个 than 比海洛 heroin. 因还要强上好几百倍。
And because it is 因为这是 chemical, 化学的东西， it is 所以 cheap. 很便宜。 You 可以 see, 看到， heroines and 很 other 多 things, you 其 have to 他的东 cultivate 西 opium. 还是要先种鸦片的。 You grow opium. 你 From 要 opium, 先 you 种 have to 鸦 make the 片，种了 extract. 鸦 Opium 片 is 之后 expensive. 再做。 Extract of opium becomes even 其 more 实鸦片已经就 expensive. 很贵，然后从鸦片提纯更贵 But 了。 this is 可是 you 这 can 个 make in 你 the 可以在 factory 工厂里去制造 chemically. 化学的东西。 And what they're 他们 doing, 就是 China is 中国 supplying 在 all this to 所有 Mexico, 的这些给墨西哥， which is just next to 这 America, 就紧 south 紧 of 的挨着 America. 美国还有南美， And they are 他们 actually 实际上 smuggling that 在 inside 把这 America. 个偷运到美国。 From this drug 单单 alone, 从这一种毒品， last year 72,000 people died. 7200个7万 72,000 72000 or more. 应该是 Anyway, 死 I'm, 于这个毒品。 just from one 仅仅 drug, 是 just 因为 consider 一种毒品，大家好好想象一 72,000下people 72000人死于 died. 这个毒品。 And what is happening? 然后有什么 These 样的 people 情况？这 died, 些人 and 死了。 and the thing about these 而 drugs, 这 what happens, 个 especially 这 this 种 one, 毒品有什么样的特殊之处呢？ once you 一旦 take, 你服用了 you 的 get 话， into the 你就 euphoria, 会得到一 a very 种 nice kind of a 乌托邦 feeling. 的那种感受，就觉得特别好。 And this lasts only for 但是这 short 个只能 time. 持续很短的时 But 间。 the experience of that 这种 euphoria is so 轻快 high 感是如此 that 的， you want to 强烈。 get into that 你还是想 mood again. 去再体验。 Therefore, once 所以 you 说， take 一旦 it, 你去服用了的话， you get 你 hooked. 就上钩了。 And not 不 only 仅 that, you 如 have to 此呢， increase 你还 the 要增加 dose. 你的剂量。 Because you see, 可以 like 看到， everybody 每 wants 一 to 人都想 enjoy, 去享受， right? 对吧？ And the 但是 enjoyment 享 is 受 actually 呢 a 实 state 际 of 上是 mind. 一种 So these drugs actually 心理的 artificially 状态， makes 所以 your 这种毒品会人为的让 consciousness 你的知 into 觉 a kind of an ecstatic 变成一种 state. 狂喜的状态。 So once 所 you 以 got the 一旦 taste 你 of 得 it, you 到了 want 这 to 种 get 品味 get 之后， into 你就 that 想去深深的沉浸于其中， again 一 and 次又一 again 次 and。again. And then what 当不管是 happens 什么情 when 况， somebody gets 当有人 addicted? 上瘾了之后， He becomes 他 useless. He 变得没 he 有 can't 用处 work. 了，他没有 He 办法 can't 去 be 工作， normal. 没有办法去正常的生活。 So this is 所以这 how 就 you 是 see 我们 the 可以 whole 看 nation 到 of 整个的 America 美 is 国 being crippled 逐渐 gradually. 的就会 And 变 it's a 得 conspiracy 变 of 曲。 China. And that is why Donald Trump actually wants to 特 build 朗 a 普他 wall 想建一堵墙， across 分 dividing 开美国 America 和 and 墨西哥 Mexico. And recently I heard 听 one 说有一种 possibility. 可能， You see, 就 those 是说 people, those who are 有 pushing 些 these 人他们在 drugs, 推动这种毒品， I'm sorry, I think it's not 72 million, it's 720 million people died. 700 Yeah, I was just... 多少 Anyway, 百万人呢？ These people in the 无论 border, 如何 those 呢， who 在这个 smuggle 边 them, 界去走私毒品、贩毒 they're 的人， fully armed 他们是完全 with 的 weapons. 有这种军事武装力量的。 And 美 America 国 is sending their 军 army 队 to deal with 派 them. 去跟他们打交道， And there may be a 可能 war, 还会有战争。 not between 不 the 是在 nations, 两个 but in 国 the 家， drug 而是说 dealers 在 and the 贩毒 American 者和 army. 美国军队 You 之 can 间。 well imagine how 你们可以 powerful 想象 they 一下 are. 他们有多么的强大。 Now, you see, just to give an 现在 idea 你 what 可 the 以看 state of 到 affairs in 这 the 个世 world 界 is. 上的这个状况到底是怎么 It's 样的？ happening in 在 India 印度 also. 也是一样的， In India 在 also, 印度也是 actually, 一样的。 whole world does 像 what 全 America 世界都 does. 在做美国做的事情。 They 他们 think 认为 the real thing, 真正的东 progressive 西， sign of 也就是 progress 说， is to 印度的 do 标 what 志 the 是 Americans 做 are 美 doing. 国人做的事情。 Indian youth is 印 thinking, 度以前认为， not 不 all, 是所 but 有人， many 但是 of 有很 them 多 are 的人，印 thinking, 度人就 oh, 会认为， Americans are 哦， taking drugs, 美 let's 国 also 人 take 他们 drugs. 吸毒，我们也吸毒吧。 And 而巴 Pakistan 基 is 斯 taking 坦也利 advantage. 用了这个， Pakistan is supplying 巴基 drugs 斯 to 坦给 India. 印度提供毒品。 You see, 你 that's 可以 what 看到， the enemies will 这是 do. 敌人做的事 To 情， weaken 让你 you, 变弱。 they will take. And I heard that what 听说 they're, you know, drones, 就是有一些 the planes that fly on its own, 地方， the Pakistanis are Pakistan. using the drones to smuggle 就 drugs 是用 into 一种 India. 东西去往印度贩毒。
And that's why Indian government has 这是为 banned 什么印度政府 the flying of drones. 阻止了这种 But I don't 飞 know 行？ how 我 it 不 will 知道这个 affect, 会有什么样的影响？ because they are not doing the smuggling drones, smuggling drugs and drones in the cities. They are 因为 doing 这个 across the 并不是 border. 在城市里进行的，这个是在边境 Anyway, 进 this 行 is 的。 how you see the technological 你可以看到 development 科 is 技的进 becoming so 展 destructive, 可 you 以 know, 给 like 大家 people 带 are 来 taking 多少毁灭 advantage 性的影 to 响？ to harm the society, to damage 就 the 是无人驾 society. 驶飞机，他们用这种东西来贩毒。 Anyway, 这 so 样的科技性 now let's go to the 被影响 bottom of it. 我们 Why 现 all 在再 these 看 things are 看这所有 happening? 的事情的这个 Simple 科技性 reason, 原因是 everyone 什 is 么？ putting himself 很 in 简 the 单，每个 center, 人都试图让自己成为中心，无 individually 论是 or 个体的还是 collectively. 集体的。 Now tell me 现在 what 大 is 家 the 告诉 solution? 我 The 这 root cause 个 of 解 this 决办法是 problem 什么？ is 这个问题的根源是物质主 materialism, 义。 which is based on, in simple 那 word, 么用 false 简单的 ego. 话来说，就是假自我。 Everyone is thinking, I 每个 am 人 the 都会认为 greatest, 我 this 是最伟 world 大 is 的， for 整 my 个这个世界的 enjoyment. 存在是为了我的享受。 But you can see while they're enjoying what they're doing, they're killing 可是大家 themselves. 可以看到，他们想享 Those who 受 are 干什 taking 么？是在 drugs, 杀自己。那 they're 些 killing 用毒 themselves. 品的人，他们在杀自 Those 己。 who are 那 smuggling 些贩 drugs, 毒的 they're 人， killing 他们也在 themselves 杀 because 自 they're 己，是 fighting. 因为他们在跟别人 That's another 冲 statistics. 斗。 200,000 people, 200,000 drug dealers in Mexico died between their 所以 internal 呢， conflict. 还有另外的一个数据，也就是说，在墨 They're 西 fighting 哥， among themselves. You 对 know, 这个 one 贩 group 毒， is saying that, 然 why 后 did 一 you 共 come to 有 my territory? The other 20 group 万 says, 人 that 死 what 于 makes 这 you 种 think that 冲 is 突。 your 有的人 territory? 说，哎，这是我 And 的 bang, 地盘 bang, 儿；有 bang, 的人说 bang. 那是我的地盘儿，最 Dead. 后就死了，梆梆梆一下就死了。 So now we have 现在 detected 呢，我们已 what 经 is the 发 root 现了 of the 问题 problem. 的根源是什么？ Now, do we know the 你 solution 知 to 道 the 这个问题 problem? 的解决办法吗？ Dear Gaura? 迪尔勾勒， Put Krishna 把 in the 克什纳放在 center. 中心，是 Yes. 的， Make everybody 让每个人 understand 都 that 能够 Krishna 明 is 白 the 到克 center. 什纳在中心。 We are 我 not 们 the 不是 center, 中 it's 心， Krishna 是 in the 克什纳 center. 在中心。 To make us 让我们能 understand 够 that, 明白 Chaitanya 到这一 Mahaprabhu 点， came 主切萨利 himself. 马哈 Krishna 普 came 亲自来， himself as 克什纳 Chaitanya 本人亲自 Mahaprabhu. 做主切萨利马哈普 To 到 make 来。 the world 为了让这 understand 个世 that 界明白这一点， Chaitanya 马哈 Mahaprabhu 普 sent 派 Srila 来了施罗 Prabhupada. 巴布巴。 And 而 to 且为了 execute 执行 that, 这个， to continue to 继 do 续的这 that, 么做， Srila 施罗 Prabhupada 巴巴 created 创 ISKCON. 办了伊斯康。 If ISKCON was not there, 如果 what would have 不存在的 happened 话， to this 这 movement? 个运动会怎么 After 样？ Prabhupada's 在巴巴印 disappearance, 记之 we have 后， seen what 我们已 happened 经 to 看到了 ISKCON. 伊斯康发生了些什么。 ISKCON would have been finished. 伊斯康 But ISKCON 本 didn't 来好像 disintegrate, 就 ISKCON 结束了， didn't 可是伊斯康并没有 collapse 去分裂，并没有去 because 垮台，是因为 the way Srila 施罗 Prabhupada 巴布巴 structured it. 把他的这种结构构建起来的缘故。 And the important aspect of the 这 structure 种结 is 构的重要性就在于， Srila Prabhupada is the 施罗 head 巴布是头， and the collective concept of management. Together you 这种 manage. 集 First, 体的管理就是一起管理。 the GBC, 首先是 ultimate GBC managing 最 authority. 终级的管理 Then 权 it comes to 威， a temple. 然后呢有庙， Temple are independent unit 庙 where 是 the 独 temple 立的 president 一个 along 单 with the 元， other 庙长还 devotees 有 are 其他的 managing 奉献者 the 们在管理 temple. 这个庙宇， So, 所以 the collective concept of 整个的 management. 集体的管理的概念， That is what actually 那 saved 就是 this movement 拯救 from 这个运动 disintegrating. 免于土崩瓦解的原因。 Now, in order 现 to 在呢，为了 remain 能 collective, 够一直的 we have 集 meaning, 体的 we have 保 to 持在 remain 一起，我 united. 们应该团结在一起。 So, if we don't, you see, again, it is, 所以再一次我们可以 see, what 看 is 到 Kali trying to do? Kali 卡利 trying to 想做 do? 什么呢？卡利想 Kali 干什 trying to 么 divide 卡利想试 through 图 quarrel. 分裂，通过争吵。 Okay, an important consideration. Take note. 这是很重要的，请大家记下来。 Kali means quarrel. 卡利的意思就是争吵， And Kali's father and mother 卡利的父亲和母 are 亲 anger and 是 envy. 愤怒和嫉妒， Anger 愤 and 怒 envy. 还有嫉妒 Krodh and hingsha. ，crowd 还有 hinsha。 So now you see,
how Kali is 大家看见 born? 了吧？卡利是怎么生出来的？ Wherever there is 每 envy 当有 and 嫉妒 anger, 还有愤怒的时候， it immediately sparks into 立刻的就 quarrel. 会产生就是擦出争吵的火花。 So, Kali, it is the age of Kali, 卡利年 and 代 Kali will 还有卡利， always try to divide. 就是说在卡利年代，卡利 Now, 总是 how 试 to 图去 avoid 分 this 裂 possibility of being divided? 如何去避免这种分裂的 How to 可能 avoid 性 the possibility of 如何去 being 避免 divided? 这种被分裂的可能性？ Prabhakti, Ramade， how to avoid the 怎么 possibility 去 of 避 being 免这种 divided? 被分裂、被分开的可能吗？ If we think that we are the servant of 如果 Krishna 我 and 们认为 if 我们 Give 是 the 和是 clear 朋友 answer. 就可以 Clear answer. What is opposite 给出 here, 清晰的答案。 Radharani? 那当然 Yes, unity. 是的，统一性、 Division, divide, and unite. 分裂， Isn't it the 然 opposite? 后统一。 We 这 have 难道 to 不是 remain 正相反的 united. 吗？我们必须要统一在一起，团结在一起。 We have to become 我们必 united. 须要团结在一起，统一在一起。 Now, 现 how 在 to remain 怎么才能 united? 保持团结在一起呢？ Mhm. 统一在一起。 Well, the natural 很自然的 answer will be to 爱 put 便 Krishna in the 是 center, as we 为 have 什么放 already 在中 discussed. 心？这是我们已经讨论过 But 的。 when you don't 但 know 是当你 Krishna, 不知道 how Krishna can 的 we 时候， remain 你怎么能做到这 united? 样？怎么能团结在一起？ That unity comes with 这种统一 relationship. 性是跟关系有关的， Relationship. 关系。 When, 当 like for 比如 example, 说吧， the father and mother 父亲和母亲 has relationship with their 跟 children. 他们的孩子有关系， Isn't the family united on the basis of that? 那么就是建 What 立 is 在这 that? 个基础 Because 之 they're 上， related 家 to 庭 each 是 other. 团结在一起的吗？是的， Is 因 a 为他们互相有 relationship 关系， That brings them. 是关系 together. 让他们聚在了 And the 一 basis 起。 of 而 relationship 这个 is, 关系的基础是 what is the basis of 关 relationship? 系的基础是什么？ Very good. Love is the basis of 爱就 relationship. 是关系的基 When you 础。 love, there is relationship. When there is 爱 no 的时候 love, 就 there 会 is 有 no 关系，没 relationship. 有爱就没有关系。 Friends are friends 朋友 with each 是 other. 朋友，之所以 because there is 相爱 love. 朋友，是因为有爱。 Do the enemies become friends? 敌人会成为朋友吗？ They may try to become 他们可能 friends 努力的想成为朋友， by forgetting the animosity 通 and 过忘记 developing 他们的敌意，然后发展 love 爱。 So, 所以， so that is how we 这就 actually 是我 have 们 to 实际上如 see 何看， how to 如何 develop 去发 relationship. 展关系。 Now here I'll tell you 在这 one 里呢，我想 problem 告诉大家一个问题， that I'm noticing. 这个是我所注意到 I have 的。 disciples, 我 say 有 even 门徒 here, 甚至是在这里。举例来说吧， when you become 当你 disciples or 成为 you develop a 门 relationship with 徒 me. 的时候，你就会跟我发展一种关系。 But often what happens, 但是经常会 you 发 have 生什么 relationship 情况 with 呢？ me, 你跟我有关系， but you don't have you don't Yes. develop relationship among 并不是 yourselves. 在你们之中去发展关系。 So that is one thing 所以那就是一 that 件事 one 情， of the 也 important 就是 thing that 说 we 一个 have 很 to 重要的 consider. 事情，我们应该好好的 That when we are 下。 here, we have to develop 当 relationship 我们 among 在 ourselves. 这里的时候，我们应该在我们自己之间 And 去发展 okay, 关系。 then you can 好的 say that the 那 basis 么 of 你 the 可以说这 relationship 个 is 关 Guru 系的基 Maharaj. 础是 Guru Maharaj。 But I'll say if 但 you 是我 do 会 that, 说，如果你这 then 么 you 做 will 的话， create one small unit. 那么你就会造 around your Guru 成， Maharaj. 就是说在你的 Guru Maharaj 周 But 围 how 造 to 成一个 unify, 小的 unite 一 with 个 the devotees of 单 other 元，但是你 gurus? 怎么去跟其他的 Guru 的门徒去团结，去有这 The 种 secret 行动 is 秘密是 Prabhupada. Prabhupada。 We have to see that we all are 我们 related 必 to 须要 Srila 看到我们 Prabhupada. 全都 And 跟 that 除 is 了 how 他 we'll 有关， develop
the 这是我们 unity 如何能 among 够 the 发展 devotees of 出奉 ISKCON. 献者伊斯康之内的奉献者们之间 It 的 shouldn't 团 be 结和 just 统一性， some 并不仅仅应该是一些 just some 仅仅是 cliche. 一 Cliche 些 means just 陈 some 词滥 old 调。陈 saying 词滥调 which 就是说 doesn't have any 总是 meaning. 去重复一件事情，但是却没有真正的意义。 Oh, Prabhupada is the founder 哦 Acharya. ，Prabhupada 是 Prabhupada is the 创办 founder 阿查亚，哦 Acharya. ，Prabhupada 是创办阿查 But 亚。 what is Prabhupada 但是 in my Prabhupada life? 在我的生 That is 活 what 之 we 中 have 到 to 底是 consider. 什么？这个是你应该好好 Who 考 is Srila 虑的。 Prabhupada to me? Prabhupada 对于我来讲意味着什么？意味着是谁？ Then when we see 然后当我们 Srila 看到 Prabhupada put Srila Prabhupada in the 当我 center, 们把施罗帕 then 帕 we 放在 also 中心 see 的时候，我们也 how 可以看 others are 到 also related 其 to 他的 Srila 人也是 Prabhupada. 跟施罗帕帕联系在一起的。 That is how we have to 那 bring 就是我 about the 们如何 unity. 应该有这种团结和统一性。 So please work together like 请大家一起 to 合作， achieve 来 that 获得这种 attitude, 态度， to achieve that 获得这 mentality. 种心态。 If there is any 如 difficulty, 果要是有任何 okay, 困难 there 的 will be 话， conflict. 肯定会 There 有 will 一 be 些冲突， conflict. 可能是有一些冲突， It cannot be avoided. 不可能是避免的。 But the thing is, 但是 the one 问 who 题 is 是 more 在于 advanced, 这个更进步的 he'll take a 人， humble 他 position 会 and 采 try 取 to 一种卑微的地位， make 然 things 后努力的 resolve nicely. 让情况好好的得到解决。 So that is the 所以那 secret. 就是秘密。 We will see how advanced you are 你有多 by 么的 seeing 精 how 进， humble you 看 have 到你 become 是多么的谦卑，你能够 to 变得多 just 谦卑，仅仅的 compromise and make 让 peace. 步，然后呢， In a family, two brothers are 如何的 fighting. 解决这个问题？在一个家庭 Elder 中有 brother 两 and 个 younger 兄弟 brother. 在打架，有大 So 哥还 who 有 should 弟 take 弟 the，role 那谁应该 of 采取这种 making peace among themselves? 在自己之中保持平和的地 Or 位 should 呢？ we expect that the younger 不 brother 指 will 望 do 着 that? 弟弟这么做 If the 吗？ younger brother 如 does 果要 that, 是 then we 弟 have 弟 to 这 say 么 that 做 the 的话， younger 那 brother 我 is 们 the 应该 elder 说这 brother. 个弟弟是哥哥， He is more 他 advanced. 更加进步。 So take it upon 所以 yourselves. 你们应该 When 自己 there is a 好好地想一想， possibility 承 of 担起这个 fight, 责任来。当有这种 let us see 争 who 斗 is 的 more 可能性的时 advanced. 候，让我们看看谁更加的进步。 If both of you keep 如 on 果你们 fighting, 两 then 个 I'll say 人都 both 不 of you 断 are 的去进 third 行打 class 仗的话， devotees. 你们两个人都 You 是 didn't 三 make 流 any 的奉献者， advancement. 你们不会取得任何的进步。 But one who is more 但是有一 advanced, 个更加 he'll 进 call 步 the 的 other 人， person and 他 say, 会 Prabhu, 把另外的 let's 人 sit 叫来 together 说：“Prabhu，让我们坐在一起吧， and see 然后看一看 how to resolve 如 this. 何解决这个问题。” And if you can't do 而如 that, 果你 then 们做不到这 go 样 to a 的话， senior 那你 devotee 就去 to 找一个高级的奉献 make 者， peace. But try to 然后呢， resolve it among 把 yourselves 它 because the 平息下来， honors 但 of 努力的要 advancing in 在 your 自己 spiritual 之 life 间 lies on you. 把它平 It's 和解 you 决， that have to 因为 make 这是 spiritual 你自己要 advancement. 承担的责 Nobody 任， can 是你自 actually 己 push 应 you to 该 become 去取 advanced. 得进步，没有人推 It 动 is 你，非 our 得催着你去 own 进步，这是你自己的 responsibility. 职责。 Others can guide 其 us, 他的人 help 可以 us. 指导我 But 们，帮助我们， ultimately, 但是最终极的来讲， ultimate consideration 最 is 终极的 that 考虑 when we 是， leave this 当我们 world, 离 we 开 have 这 to 个 go 世界的 alone. 时候，我们必须要单独的去。 It is we 是我 individually 们作 have 为一 to 个个 decide 体，我们要决 where we 定 want to 我 go, 们想去什么地 how 方， we want to 我 go. 们想怎么去。 So let's 所以让我们 start practicing it with the understanding 现在 that 开始练 charity 习，要明白 begins 到 at home. 布施从家里开始， I have to start 我 with 必须 myself. 要从我自己开始。 Let me become a 让 good 我成 devotee 为一个好 before I 奉 try 献 to 者， make 在 others 我 into 试 good 图让 devotees. 其他的人成为奉献者之前，好奉献者之前，先让我自己成为一个好奉献者， Okay? 好吧？ Is the message clear to all of you? 你们所有的人都清楚这个 Will 信 you 息了 become 吗？ Kolir Chala 你们会成为可以考虑签了， or will you 还 become 是说你们 Mahaprabhu's 会成为 servant? 马哈普布的仆人？ Very good. 非常好。 Let's become Chaitanya 让我们成 Mahaprabhu's 为 servant. Chaitanya Mahaprabhu 的 And what 仆 is 人。 Chaitanya Mahaprabhu 而 teaching Chaitanya us? Mahaprabhu 给我们的教导是什么？ Sri Chaitanya 是 Mahaprabhu is Chaitanya teaching us Mahaprabhu 教导我们。 na dhanam, na Adhanam, janam, na Adhanam, na sundarim. Sundarim。 This is the problem of 这 this 就 world. 是这个世界的 Dhanam, 问题。 janam, Dhanam, sundarim. Janam, Sundarim。 But our mood is 而我们 na 的情感 dhanam, 是 na na janam, janam, na na sundarim. janam, na Sundarim。
Kavitang va Jagadisha Kamai Mama Janmani Janmanishwari Bhavatad Bhakti Rahaitu Kitvai. All we want is that life after life we can develop devotional service unto your lotus feet. Bhavatad Bhakti Rahaitu Kitvai. Isn't it a wonderful instruction? And how can we come to that platform? Trinadopi Sunichena Taroriva Shuhishnuna Amanina Manadena Kirtanya Sadahari. Become humble. We have come here to become humble. We haven't come here to inflate our false ego. I am the greatest. No. Trinadapi Sunichena Taroriva Shuhishnuna. As tolerant as a tree. Okay, I can't get my way out. Let's tolerate. He is just taking advantage of me. He is trying to, treat me so badly. That's all right. What's the loss? After all, this material nature, nothing lasts. Happiness and pain, both will come and go. So let me just tolerate. Taruriva Shahishnana Amanina Manadena. Don't desire any name and fame or glorification for yourself, but offer it to others. And in that state of consciousness only we'll be able to chant the holy name all the time. Kirtaniya Sadahari. Thank you very much. Hare Krishna. All glories to Srila Prabhupada. Does anybody have any question? Thank you so much for the talk. Sometimes we see, in cases of conflicts, the false ego becomes so prominent, these concepts of humility becomes hazy and not clear, so it becomes really difficult to act properly like that. So as I said, at a time like that, when we can't resolve it among ourselves, let's go to the higher authority to resolve it. And at least let's remain submissive to the higher authority. That's why you have the authority structure. And the right authority will give you right advice. Therefore, the people in the position of leadership or authority should be qualified. Okay. No more questions. So that means everyone understood it completely, perfectly. Okay. गुरु महाराज जी एक सवाल था, जैसे दो भक्तों के बीच में कुछ हो जाते तो सिनर को लगता है कि मेरी गलती नहीं, जुनर को लगता है मेरी गलती नहीं, तो इसमें मतभेद हो जाता है गोलाचंदी पर मुझे। तो मैं बताया, तो अथॉरिटी हायर अथॉरिटी के पास जाके उनको डिसाइड करने को लिए बताओ, उनको सलाह देने के लिए बताओ। ठीक है, अगर खुद ये समस्या का समाधान नहीं कर पाया तो और किसी के पास जाके बोलो ये समस्या का समाधान कर दीजिए। ठीक है, बस लेकिन उनकी बात सुनना है, ऐसा नहीं वो भी बकवास है ये क्या बोल वो हमको साइड नहीं किया, मैं उनके साथ सुनेंगे ऐसा नहीं होना चाहिए। Hare Krishna. Hare Krishna. Kishori always has some intelligent questions. बताओ धनुश्री क्या बोला मैंने? सुना है? सुना है? You told her.
मैं बोला कि तुमको बहुत इंटेलिजेंट क्वेश्चन रहता है. 你告诉他问的这个问题特别有知识。लेकिन मेरे कृपा से झगड़ा नहीं करता. 通过你的仁慈。So let's have some kirtan. 所以让我们一起做一会儿 kirtan 吧。我们怎么能够传播爱？ Nama Om Vishnu Pada Pristhaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Iti Namine. Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunnavadi Paschata Deshutari. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vashadi Gaur Bhaktavrinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vashadi Gaur Bhaktavrinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vashadi Gaur Bhaktavrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Nittai Gaur Hari Bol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  Jaya Jaya Prabhupada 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 Gaur Premanande Hari Hari Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristhaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunnavadi Paschata Deshatarine Srila Prabhupada Ki Jai Gaur Premanande Hari Hari Everyone be very nicely engaged in Krishna consciousness. Krishna Bhakti में के आनंद में रहो और आनंदाम बुद्धि बढ़ाते रहो. आनंदाम बुद्धि वर्धनम. इसलिए हम सब यहाँ आए हैं, है ना? यहाँ क्या कष्ट भोगने के लिए आया? नहीं, हम सब आनंद में मगन होने के लिए आया, आनंद के सागर में डूब जाने के लिए आया है. यहाँ भौतिक जगत में एक बूंद आनंद के लिए लोग कितने तकलीफ उठाते हैं, और हम जो जगह आए हैं वो एक आनंद के सागर हैं. वहाँ अगर डूब नहीं सका तो तैर तो नहीं सके, तैर तो जरूर सकेंगे. हरे कृष्णा. गौर प्रेमानंदे हरे हरे. 感恩大家的聆听，敬拜所有聚会的奉献者Hare Krishna。这个照片是仁慈之羊，是马哈拉吉写的一本关于他跟施罗帕帕德的回忆录。